Kan thupi ding cu rethei pawl ih Pathian, pa nei lo pawl ih Pa ti thawn a bang aw. Rethei pawl ih Pathian ti si ding ih, Baibal cang tampi ka run la ding ih, tawite sermonnak ka run nei ding. Baibal Ca Thianghlim kan siar dingmi Saam 34, cang 6 ihsin cang 10 tiang saupin ka siar ding. Hi mi rethei hi a au ih Bawipa cun a thei. An mangbangnak hmuahhmuah lak ihsin a run suak hai. Amah ṭihtu pawl cu an kimvel ah Lalpa ih vancungmi cun a um cil ih a run him a si. Maw Lalpa ih ṭhatzia cu tepsin hnik uh, amah rinnak a hngatmi cu mi thluasuak an si. Aw mi thianghlim pawl, Bawipa cu ṭih uh. Amah ṭihtu pawl hrangah cun tlaksamnak ding hrimhrim a um lo. Sintit vanglai khal cu a tlasam in a rilrawng ṭheu. Bawipa ih duhzawng hawltu pawl cu thil ṭha hrimhrim an tlasam lo si. Kan Baibal thluasuah petu kan Pathian hmin sunglawi seh. Amen. Amen. Thla tawite kan cam tawk pei. Pa Pathian, kan lungawi tuk. Tu hi boruak ṭha lo zet le leilung tlun natnak rimsia lakah in humhim ih, tuisun Paini Father's Day ah na thuthang ṭha, na thutak phuang suak thei ding ih, lam i hruaitu Pathian hmaisa bik ah kan lungawi tuk, hmin lo thangṭhat si. Thuthang ṭha kan sim dingmi khal siseh, ngaitu an zaten nan thinlung sungah Thlarau Thianghlim in ci in tuhsak in tinung sal dingah caan kan lo ken, lungawi thu lo sim. In rundamtu Fa Jesuh hmin in thlacam, Bawipa Pathian. Amen. Amen. Lungawi nasa. Tuisun hi Paini a si ih, kan Baibal Ca Thianghlim siarmi ah khan hi mi rethei au ih timi kan hmu ih, hi mi rethei a timi hi ziang thawn a bang ti le, leilung tlun ih farah nauta, sumsaw nei lo tinak si lo ih, Pathian ṭihzah te ih mi hmuhsuam a tongtu khal siseh, hitawk ih Baibal ih context kan zoh si le, hi mi rethei a rak timi hi, hi leilung tlun ih farah nauta a rel duhnak san si lo ih, an mangbangnak hmuahhmuah ta cu a run suak ih, amah ṭihtu pawl hrangah cun a vancungmi pawl in a cencil a si a ti. Cutluk ih cenciltu Pathian Pa kan nei, kan Pathian hmin sunglawi seh. Amen. Saam 12 cang 5nak ah rethei pawl le pasia pawl cu a ti. Rethei pawl le pasia pawl cu an hmuhsuamnak lak ihsin kan Pathian cun lungawite le himten ka umter ding, tiah a ti. Cu lawng a tawk lo, in cawisangtu cu amah kan Pathian a si. Kan Pathian hmin sunglawi seh. Amen. Amen. Mi rethei, mi pasia pawl cu an hmuhsuamnak lak ta ka cawikang ding ih, a ti. In cawisangtu khal amah a si, in cawikangtu khal amah a si, ka umter ding in titu khal amah a si. In cawikangtu khal. Hitawk ah ziang kan hmu ti le, Saam 68 cang 5nak ah hitin kan hmu ih, pa nei lo le nuhmei pawl ngaihtuahtu bik cu kan Pa kan Pathian si. Hallelujah! Amen. Amen. Farah pawl ih Pathian, damlo pawl ih Pathian. Damlo pawl ih Pathian, kan Pathian hin in theihngilh dah lo. Amen. A sunglawi tuk. Ziangruangah ti le, pa nei lo pawl ih Pathian, nuhmei pawl ih Pathian, in ngaihtuahtu kan Pathian a si. Kan harsatnak khal in theihngilh dah lo. Curuangah amah hi mi sunglawi, ziangtik khal in theihngilh dah lotu le kan Pathian hin a sunlawinak in ṭawmpi si. Kan Pathian hmin sunglawi seh. Amen. Amen. Hitawk ah ziang kan hmu ti le, Luk bung 4 cang 18nak ah Jesuh in a rak simmi cu ziang si ti le, riangvai a ti. Riangvai timi cu kan theithiam ding. Riangvai le saltang pawl, sal ih tangmi le mitcaw pawl kha a mit a vangtir. Riangvai pawl a suahtir ih, saltang pawl zalennak a pek ih, mitcaw pawl an mit a vangtir ih, tiduhdah tuar pawl cu zalennak a pek. Na harsatnak ihsin Jesuh in a lo luattir zo maw ti thei aw tuisun tiang. Unau duhdawtmi, saltang pawl an luat zo. Ziang a ti? Riangvai pawl, tiduhdah tuar pawl kha, riangvai tiduhdah tuar pawl, saltang pawl, Jesuh Khrih in luatter zo, mitcaw pawl khua an hmu zo, ziangtin an mit a caw zomi kha a vangter si loin, leilung tlun ih hmu thei lomi mitcaw vek ih rak nung pawl kha Jesuh Khrih in cross in rundam le veten khuavang in hmutir ih leilung tlun ih pa nei lo pawl khal ih pa, nu nei lo pawl khal ih nu a sinak, nuhmei pawl, pahmei pawl, rethei pawl, pa nei lo pawl pa sinak a rung puang suak sal. Saam 113, Saam 113 cang 7nak ah ziangti kan hmu ti le, kan Pathian cun rethei pasia le vut lak i ta, ziangtin a ti? Rethei vut lak i ta, ek dur lak i ta kha in cawisang i milian pawl hnenah in umter si a ti. Kan Pathian min sunglawi seh. Amen. Amen. A va ṭha em. Kan Pathian cun rethei pasia vut lak i ta le ek dur lak i ta kha milian pawl hnenah in umter a ti. Cu in umter theinak cu amah Fapa Jesuh Khrih ruang a si i, pa nei lo pawl i pa rak sinak tuisun pa i ni a si. Himi ka rak thlannak a si. Pa i ni a si vekin tuisun ah kan zate i pa nei lo pawl khal i kan pa um sun cu Pathian a si. A va sunglawi em ve. Ropi tuk. Nu nei lo pawl i nu rak sinak le pa nei lo pawl i pa rak sinak cu kan zate maleh in pa a si. Tuihlan ah nan pa cu Diabol a si, nan pa cu Diabol i sisuak nan si, nannih cu nan pa cu Diabol a si, a tir ihsin Diabol cu thil a ti sual. John bung 8 cang 44nak ah. Asinain hitawk ah John ah kan hmuh salmi cu Jesuh Khrih rori in thlan ihsi thawhsal hnu ahcun a nunnak in pe i van nun cotu kan si le ve tein, ka Pa, nan Pa, nan Pathian, ka Pathian a ti. Kan Pathian min sunglawi seh. Amen. Amen. John bung 5 cang 1nak ah Jerusalem ah tili a um i, cutawk ahcun Hebrai ṭawng in Bethesda ti si. Thlamte panga nei, thlamte buk tete panga nei. Cutawk ahcun zeng, phar, damlo tampi an um. Cutawk hmun i damlo i um lai ah kum 38 zeng khal a rak um ve. Ka Jesuh Khrih cu pa nei lo i pa, ziangkim ti thei a sinak, rethei pawl i Pathian a sinak a rung lang sal. Kum 38 zeng khal a um ve. Dam a duh ve. Asinain vancungmi pawl in cuih ti cu an rung leu i, kum khat ah voikhat a hung phul burbo i cu laifang ah a leu hmaisa biktu le ti sung i lut hmaisa biktu cu an dam ṭheu. Kum 38 zengpa cu rettu a nei lo ruangah, sungkhat a nei lo ruangah a dam thei lo. Asinain Jesuh Khrih a ra i, ziatin a rak sim? Cuih tlangvalpa kum 38 zengpa hnenah, "Dam na duh maw?" a ti. "E, dam ka duh i tili hin rettu ka nei lo pi," a ti. "Na puan tom lo la tuihsin na ken feh aw," a ti. Jesuh Khrih ṭongkam ti zawng hin an dawn thei lo i, a kezeng kum 38 zeng a so kha a dam mai, hmakhatte ah ken a feh. Kan Pathian min sunglawi seh. Amen. Amen. Cule ve tein khui ah a um, biakinn sungah a lut i a zuang a khir. Feh thei lo pa kha a zuang a khir, a cai, a lam, Pathian a thangṭhat, a va mak ve. Kezeng pa kha si lo sawm an ti si. Jesuh Khrih in rethei pawl hi a thlahthlam lo. Jesuh Khrih in rethei pawl hi a sawmdawl, a kaihuai. Cuti kan vun ti tikah amah ṭih lotu rethei hmuahhmuah khal a sawmdawl tinak si lo. Hitawk ah ziang kan hmu ti le, Siangpahrang bu hnihnak bung 4 ah khan nuhmeinu le Elisa kan hmu i, nuhmeinu kha fa pahnih nei kan thei zo, a thuanthu. Cun nan pa na thihsan i leiba a tan ta. Leiba nei pawl in an cawh, fale pahnih lak an tum. Ziatin a tuah, nuhmeinu khal cu a fim i, milian pawl a pan lo i, Pathian mi Elisa hnenah a va feh i, Pathian mi Elisa cu ziatin a rak ti, "Nang ka siahhlawh zianghman na neih inn ah," a ti. "Na siahhlawh nu hin zianghman neihmi ka nei lo, siti thawl khat lawng ka nei," ti. "Bel tampi va sang aw," ti. "Bel an sung in sung aw hren aw," ti. Bel an sung, an sung, bel tampi an sung i, a khah thluh hnu ahcun siti khal a kang i, a kan lawng tawk loin cuih nuhmeinu cun ziatin a tuah? Elisa hnenah va feh, "Ziatin ka tuah ding, ka lalpa?" a ti. "Zuar awla na leiba rul aw. A bahmi hmuahhmuah cu nan tun ding awknak a cang seh," ti. Tuihsun ni ah rethei tak i, tuihsun ni rethei tak khal hi Pathian in i thluasuah a pek a si ahcun, mi neinu, khai nuhmeinu khal kha mi leiba nei, mi rethei tak a si nain, siti zuarnak wholesale pi ah Pathian a canter si, kan Pathian min sunglawi seh. Amen. Amen. Farah nauta nuhmei pawl i Pathian a sinak a rung lang sal nasa a si. Farah nauta pawl i Pathian, nuhmei pawl i Pathian, pa nei lo pawl i Pa, leilung tlun i kan zate Pa cu kha ka si. Hitawk ah ziang kan hmu ti le, Galilee bung 4, Luk bung 4 cang 31nak ah Galilee ram ah Kapernaum khua ah Jesuh Khrih cu Thuthang ṭha a sim i a um lai ah, thu a zirh rero lai ah ramhuai kaih ra cu. Ramhuai kaihmi sung i ramhuai lutmi kha rung i, ziatin a rung au ti le, Pathian mi thianghlim na si ti hi a au ciamco i, Jesuh in a sung i ta suak ding a thu a pek, a suak, a dam. Curuangah cun a sung i ramhuai lut khal cu a duhduh in a um thei lo i a au i, Pathian nung Fapa, mi thianghlim na si ti autirtu cu a sung ih mi a si. Asinain a sung ih ramhuai cu a dawi suak a Jesuh Khrih in. Cuih sung ih luttu khal cu a dam ih lungawi tein a nu le pa hnenah, sungkhat hnenah himdam tein a um. Ziang ruangah rethei pawl ih Pathian a sinak kha a phuang suak ko. Sum le pai kan nei lo, in pe lawng si loin kan sung ih ramhuai lut le kan harsatnak, kan piahtana khal in phisin sak dingah anih cu rethei pawl ih Pathian sinah a tling a si ti. Hitawkah kan Baibal siarmi ah khan ziang kan hmu. Maw Bawipa, maw Bawipa, ṭhatzia cu tepsin hnik uh. Amah ṭihtu pawl hrangah le amah ih rindan a hngattu pawl hrangah cun tlaksamnak a um lo ih mi thluasuak an si. A mi thianghlim pawl Bawipa cu ṭih uh. Amah ṭihtu pawl hrangah cun tlaksam ding zianghman um lo ti. Kiosa vanglai hman a tlasam ih a ril rawng nain Pathian ṭihzahtu pawl le thil ṭha hawltu pawl cu Bawipa in rethei pawl hnen ita a cawikang ih panei lo pawl kha an pa sinak a phuang suak aw si a ti. Kan Pathian min sunglawi seh. Amen. Amen. Hitawkah Luk 16:19 ah kan hmuhmi cu milian zet a rak um, Lazar an um, thuanthu kan thei. Pahnih an rak um. Pakhat cu lian zet, Pathian ṭih lo zet a si. A vung thi, kan hmuh vekin hremnak ah a feh. Lazar cu a rung thi, Pathian ṭihte a si, Abraham ang chungah a um ih an hmuh aw thei, an lakah leikakpi a um ih. Ziatin a au, milian pa cun Lazar khan a meh tawkah tidai ci aw sehla ka dang ah far khat te rak forh seh, tiah a au ih tidai no khat a dil ngam lo. Tuihsun ni a rethei pawl ih kan Pathian a sinak cu kan Pathian in Abraham ṭang sung ih nuam zet ih um kha a hmuhter ih milian pa in ziatin a ti. Zianghman ih Pathian rel lo pa cu a hung thi ve tikah a tihal rero an um ih, cutikah Pathian in nang le anih karlak ah pan aw thei kan si lo, leikak tumpi um. Nang cu na dam lai ah na duhduh na ei na in ih Pathian kha na ṭihzah lo, anih cu ei ding bar ding kha nei lo tein Pathian lawng a rinsan ih nuhmei pawl pa, pa nei lo pawl pa ka si tiah felfai tein anih cu amah kan Pathian lawng a rinsan tikah Abraham ang chung a um a si. Nang thawn nei awk theinak nan nei nawn lo, tiah a ti. Hitawkah kan hmuhmi cu Jeriko bung 2 cang 1 in si kan hmuh le Jeriko timi kha kan hmu. Rahab timi, Rahab pi timi kan hmu. Kha kha ziang si ti le Israel mi zohthlatu pawl a humhim ih a rak humhim ruangah Israel mi pawl ih tlangval pawl in ziang an ti. Kha Jeriko hi kan la ding si khaw, kan lak ni ah nang khal fimkhur tein um ding ih sangkate in thlaknak ihsi hin, sangkate in thlaknak ihsi hin patsen rak thlai awla na sungkhat hmuahhmuah rak ko khawm awla innsung rak um uh. Cule Jeriko a cim ni ah nan innsung cu a cim lo ding ti. Rethei pawl ih Pathian Rahab ih nunau nu hi fai ṭham khal a fai a ṭham kan hmu dah lo, lawmbawm a khon dah kha kan hmu dah lo ih, wanṭhen khal a pe dah lo ih, minung lamah mi fel lo tak a si, nunau hlawhhlang tak a si nain Pathian mi pawl a humhim ruangah Israel mi pawl hnenah teltir kan Pathian mi sunglawi seh. Amen. Amen. Nang le kei khal tuihsun ni ah pa nei lo kan si men thei, rethei te kan si men thei nain harsatnak lak ihsin in cawisang ih mangbangnak lak ih ta in runhim ih ziang a ti? Amah kan Pa, kumkhua Pa kan nei. Leilung tlun kan pa le pawl cu tuihsun ni ah pa nei lo tla tampi kan um men thei. Leilung tlun ah pa khopkhap lo tla kan um men thei nain kumkhua ih cem dah lo, thih ni kha nei dah lo Pa kan nei si ti hi rak thei awla na hna ngam maw? Leilung tlun ih kan pa le hi cu maw, zan khat mitsin an ton cun pa nei lo hlir kan si mai. Asinain leilung tlun ih cem thei lo ih Pa kan neimi cu Pathian lawng a si ti thei aw. Rethei pawl khan in cawikang ih, ekdur lak ih ta in cawisang ih, leivut lak ih ta in cawisang ih, milian pawl hnen in ret ih, pa nei vekin umtirtu kha amah a si. Amen. Cutawkah kan hmuhmi cu Saam 35 cang 10nak ah mi ṭawnṭai le mi farah a ti kherkher. Mi ṭawnṭai le mi farah zonzai pawl cu hmuhsuamtu pawl hnen ihsin na humhim ih, kha ka run siar sal ding Baibal ah khan Saam 35 cang 10nak ah mi ṭawnṭai le mi farah, mi zonzai pawl cu an hmuhsuamnak pawl hnen ihsin na humhim ih na cawisang a ti. Kan Pathian min sunglawi seh. Amen. Amen. Mi ṭawnṭai le mi farah pa nei lo pawl cu, Pa, keimah hin an pa ka si. Ziangah nannih tham theinak nan nei lo ti a si. Genesis 37 cang 41nak ah Joseph kum 17 a si an zuar ih harsatnak phun zakip le retheinak hmuahhmuah tuar suak. Asinain Pathian in a retheihnak hmuahhmuah ihsin siangpahrang dingah a sunloih ih Pathian a ṭihzah ruangah siangpahrang ah Pathian a cawisang. Cuvekin kannih khal kan nun Pathian beisei aw. Hitawkah Saam 42 cang 11nak le 43 cang 5nak ah ka nunnak ziangah so na kun ringring? Pathian beisei aw la ding aw, he har takin um aw. Maw Pathian cu kan hmel tidamtu a ti si. Kan Pathian sunglawi seh. Amen. Kan hmel khal hi dam a ṭul aw kho. Thinheng hmel tak um hen um. A mawi ke, mawi hlah. Curuangah kan hmel tidamtu ti Baibal a rak um vekin kan hmel khal in tidam thei ti fiang tin thei aw. Rethei pawl ih Pathian harsatnak na tuar ti khal a ṭihzah aw hlah. Pathian sunlawinak le Pathian ropitnak si ti thei aw. Thuanthu pakhat te ka run lo sim kei. Tawi pen a tawinak bikin ka run sim kei, kan tawp ding. Le Master Boxing timi um. Hihi ka rak sim ding thei lo ih, in suttu khal an um hnuai hni nain, message in in kuat aw an ti khal le ka kuat man hrih lo ih, ka run sim kei, rak theitu hmuahhmuah in a thuanthu rak thei meuh la. Master Boxing hi Mumbai, India khuapi Mumbai khua ih milian taṭhi fapa a si. Mawṭaw hi a tumpi 10 lenglo an nei, fate tlan thleng rero, amah hi ta in ṭhat nga ṭhat ruk tampi neimi milian fa an si. Cutikah anih hi Hindu kulmuk an si. A pa le nu hi. Cule Mumbai ah Master Engineering a ṭheh. Master Engineering zir dingah le Bachelor Engineering a ṭheh ih Mumbai ah. Cuihsin London ah Master Engineering le Doctor Engineering zir dingah a nu le a pa in a thlah. Milian an si, an cahmi te ka lo sim ta ding, ka lo share ta ding tuisun ni ah. A nu le pa nei lo, pa nei lo pawl ih Pathian a sinak kha, ka rethei pawl ih Pathian timi thawn a kai awk ruangah ka run sim ding. Cutikah London ah va feh ih, London ih an feh zongah a nu le pa in cah tami cu, pate ziang khal a si le, paisa cu bank in ka rak lo kuat mai ding ih zianghman harsa aw hlah, pawng na hman cawk lo in ka lo kuat ding. Ziangkim Master na ṭheh ding ih, Doctor na ṭheh ding, na ṭheh hnu ahcun nu le pa in cawm ding ih, kan innsungsang ah fanu fapa te na nei ding ih, tiah an rak sim. Cule an sim le veten London ih feh ding cun a um ih, a nu le pa in cah tami cu London ah na va feh ding ih, kannih cu Hindu kulmuk kan si, Khristian pawl hi na va kawm lo pei, ti si. Khristian pawl hi na va kawm lo pei, tiah thu an cah. Khristian na va piangthar lo pei, ti cu si lo. Khristian pawl a kawm ih kawm khal a si, an siang lo, nu le pa in. Cutikah London ah va feh ih Master zir ding cun, Master Engineering cu zir ih. Cutikah Sunday a hung thleng. Wonderful is Alexander ti kha an rak sak tuk do, biakinn kiangah va vak ih, hi cu a va nuam ve. Biakinn ah an sak tuk do, a um a har tuk ih, mah lawng vak rero kha. Biakinn ih usher pawl in rung, rung, rung an ti, an va ko ih, tonak an rak pek ih. An pastor pa na hun sam le Jesuh na lo duhdawt. Pa nei lo pawl ih pa, nu nei lo pawl ih nu, misual pawl ih rualpi, rundamtu a si ti vun sermon ih, Thlarau Thianghlim hna vun ṭuan ih, Sundar Boxing kha a piangtharter ih. Piangtharter ih. Piangthar le veten a nu le pi ziang an cah. Khristian pawl na kawm lo ding. Khristian an um lo ding, i le bar dingah buai hlah, sum le pai kan lo kuat ding an timi kha an vun thei. A piangthar le veten Khristian a lut. A pa na thei veten vanzam an vun kat ih, vanzam ticket an vun kat ih, vanzam an a vai, a pa thawn an pom aw. Fapa dang an nei lo, fanu dang khal an nei lo. Amah lawng hin fapa um sun te si. An duh aw tuk. Ka pa leilung tlun ka duh bikmi le ka pa neihsun ti, ani khal in fapa. Ziang ruang Khristian na lut ih ka piangthar na ti. Ka pa leilung tlun ih ka pa neihsun ka lo duh tuk. Asinain Jesuh Khrih cu na cil phui awla Khristian ka si lo ti aw ti. Jesuh Khrih ka cil ka phui thei lo ih Khristian khal in ka suak thei nawn lo. Ka pa ka piangthar zo a ti. A pa in a peng ih a cil a phui ih ka fa ihsin ka lo khak a ti. Hmaikar ah a nu va zuang lala, Mumbai ihsin London ah. Cuvekin an pom aw, an ṭap rero ih, a tawp a tawp ah, Khristian ka si na timi kha bang awla, Jesuh Khrih an timi na cil phui aw ti. Ka nu duh bik, leilung tlun ih ka nu neihsun. Ziang khal le, Jesuh Khrih ka cil ka phui thei lo, Khristian khal in ka suak thei lo ti. A nu in a cil a phui ih, a paisa khal a laksak thluh ih, a kawr hruh le a bawngbi hruh lawngte rori in a thlah ih London ah. A nu in a tlunsan ih a lawng fangkheh kan ti, paisa fangkhat hman nei lo tein a bawngbi le kawr hruh lai lawng tein London khuapi ah zohman rualpi ṭha kha nei lo, a vak rero ih, a vak vai rero ih. Cutikah cui Master Bakht Singh cu mangbang vansang ih London khuapi ih mangbang a vak lai ah an inn le an lo vun zoh sehla Mumbai ah milian maktar an si nain mi cui lennak hmuahhmuah cu tlansan in Jesuh Khrih a thang ih cu le ve tein milian pa na sar cu khui khua na si, ti a sut ih. Kei Mumbai si rak si, Khristian ah ka lut ih ka piangthar ih ka nu le ka pa in hnawhsuak ti. Thinphang hlah, inn luah ding tla cu tampi um sisi, ka inn ah na um ding a ti. Milian pa inn ah khaan ah a khaan a retsak ih puan ṭha ṭha, ei ding ṭha ṭha pek. Bible tlawng a kai London ah. Hung kai, hung kai, hung kai, PhD doctor ṭheh, doctor ṭheh le ve tein a tlung ih an nu le an pa hnawhsuahnak, an dawinak ram Mumbai ngat ah pastor a ṭuan ih a nu le pa ih khua rori ah pastor a ṭuan ih a nu le cu mu Hindu ka ti tio. A nu le thaw cun tungseli an si mai. Asinain Master Bakht Singh hi member 100,000 lenglo a nei ih missionary 5,000 lenglo an thlah amai local church in 2001 September ni 21 ni ah khan leilung tlun dan in in cemsan ih a thi zawngah kan zoh ding, a hnuk a cah zawngah van ihsin meiro sum lakin varte rori vancung men rung la so ding tiah mi tampi nan hmu. Thlanmual le thlahtu pawl a thih tikah a nu le pa nan dawisuak nain Pa Pathian in keimah hi na pa ka si, tinak rethei pawl ih Pathian a sinak a rung phuang suak aw ih a pa sinak a rung lang ih thlanmual ih a thih tiangah minung 250,000 an thlah ih ram 25 in Master Bakht Singh ruak tiang an thlah a si. Tuihsun a rethei pawl ih Pathian, harsa pawl ih Pathian a sinak hitawkah hi mi rethei au ih Bawipa cun a thei. An mangbanah hmuahhmuah lak ih ta a run suak ih amah a ṭihtu pawl cu a vancungmi pawl ih an kimvel ah a humhim ih a kil ringring a si a ti. Pa nei lo rethei pawl ih Pathian a sinak cu tuihsun ni ah fiang tein a lang si. Tampi ka rel lo ding. Amah a ṭihtu pawl cu an kimvel ah vancungmi in a kung a umpi. Bawipa ih ṭhat cu tek hnik uh. Amah a ṭihtu pawl hrangah, amah a ṭihtu pawl cu mi thluasuak an si. Aw, mi thianghlim pawl amah a ṭih. Amah cu ṭih uh. Amah a ṭihtu pawl hrangah thlaksamnak um lo si. Ti. Rethei pawl ih Pathian, pa nei lo pawl ih pa ka si. Tuihsun ih pa ih ni a si vekin rethei pawl ih Pathian, pa nei lo pawl ih pa ka si, a timi kan Bible siarmi le tawite kan simmi kan zate hrang Pathian thar in thluasuah in peksak seh. Amen. Amen. Lungawi nasa.